hommage aux victimes du drame à Bolou, aux familles des victimes. Ensuite, concernant le match, on savait que c'était une grosse équipe offensivement. Ils ont beaucoup de talent, on l'a vu aujourd'hui, donc il fallait bien défendre. Aujourd'hui, le coach, il n'a pas eu le choix de mettre une défense à 3 parce qu'il manquait énormément de joueurs défensivement. On a bien fait le travail parce qu'on n'a pas concédé énormément d'occasions. Malheureusement, il nous a manqué ce petit but pour pouvoir gagner ce match et se qualifier. Öncelikle sözlerime Bolu'da yaşanan durumla ilgili konuşmak istiyorum. Bununla başlamak istiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Aynı şekilde de yaralılara acil şifalar, ailelerine de aynı şekilde başsağlığı dileklerimi ileterek cümlelerime başlayayım. Evet, Lyon güçlü bir takım, yetenekli oyunculara sahip, ofansif anlamda da kuvvetli bir takıma karşı oynadığımızı düşünüyorum. Tabii ki bu noktada bizim de iyi bir şekilde defans yapmamız gerekiyordu. Geride üçlü savunmayla oynadık. Söylemiş olduğunuz gibi 3 stoperle geride oynadık ve bana göre iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Çok fazla rakibe de fırsat tanıdığımızı düşünmüyorum defansif anlamda. Yaratmış olduğumuz pozisyonlar vardı, golle sonuçlanabilirdi. Tabii ki de oynayacağımız bir sonraki maçta amacımız, isteğimiz gruptan çıkmak olacak. On est très content de les avoir recrutés parce que malheureusement on a des manques défensivement. On a perdu BKO et Jayden sur blessure, donc il fallait recruter à ce poste. Donc on est très content, c'est des joueurs d'expérience. Ils vont nous apporter de la qualité également. Donc je suis content pour la suite. Après, pour parler du Souffle, il a fait un très beau match aujourd'hui. Voilà, c'était pas facile de rentrer et être titulaire dès le premier match. Mais franchement, je lui donne toutes mes félicitations. Après, on a vu à l'entraînement qu'il se donne toujours à fond, à 100%. Donc moi, je suis pas surpris de sa prestation aujourd'hui. Açıkçası bu transferlerden dolayı mutlu olduğumu söyleyebilirim. Maalesef defansif pozisyon noktasında, defansif bölge noktasında eksikliklerimiz var. BKO ve Jayden sakat bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bu iki oyuncunun katılmasından dolayı ben mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü tecrübeli futbolcular ve hiç şüphem yok ki bizlere kalitelerini sunacaklardır, kalite katacaklardır. Yusuf'la ilgili şunları söyleyebilirim. Gerçekten bugün çok iyi bir maç çıkardı. Kolay değil tabii ki böyle bir rakibe karşı ilk 11 başlamak ama ben kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Çok iyi bir maç çıkardı. Zaten idmanda da %100 bir şekilde performans gösteriyor. Dolayısıyla bugün göstermiş olduğu performans beni şaşırtmadı. Any question? On n'a pas le droit à l'erreur. Donc il va falloir vite se reconcentrer sur ce week-end. Le match de Godzepe, c'est une équipe surprise cette année. Voilà, ils ont fait beaucoup de bons résultats, surtout à domicile. Mais on sait qu'on a perdu des points là-bas durant la phase aller. Donc on n'a plus le droit à l'erreur et il va falloir gagner ce match. Evet, aslında şunu söyleyebiliriz. Her maç gerçekten çok önemli bizler açısından ve her maçı kazanmamız gerekiyor tabii ki. Amacımız, isteğimiz bu. Söylemiş olduğunuz gibi 6 puanlık bir fark söz konusu şu anda ve bizim yolumuza hata yapmadan devam etmemiz gerekiyor. Yüksek konsantrasyonla maçlara çıkıp maçlardan galibiyetle ayrılmalıyız. Göztepe ile ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu sene sürpriz yarattılar. Gösterdikleri performansla beraber oynamış oldukları maçlarda gerçekten iyi performans ortaya koydular. Özellikle evlerinde oynadıkları maçlarda. Tabii ki bizim amacımız, isteğimiz hatasız yolumuza galibiyetlerle devam edebilmek. Teşekkürler. Merci. Teşekkür ederim.